My people, a very sad day for Judy Austin o. Judy Austin mind no go touch ground at all. Your mind no go touch ground. Eh? My people, report and rumor just dey enter the social media space now say Judy Austin was seen in this condition. 20 minutes ago, Judy Austin was seen roaming about in Abuja. What could be her problem? Is this a result of depressure or too much stress? Abi Judy Austin, the evil wey she do don backfire? How come she's been seen roaming about in Abuja? And according to reports, my people, they say she has been diagnosed with a bipolar disorder. That thing wey dey make person say sometimes you go know wetin you dey do, sometimes you no go know wetin you dey do. You dey sometimes dey kolo, you dey sometimes dey soliloquize, only you dey talk to yourself. They say no be small thing o. This na many of the secrets wey Sarah Martins know when Judy Austin no wan make Sarah Martins talk. And e be like say Sarah Martins now don confide in a friend, a friend confide in a friend, tell a friend to tell a friend to tell a friend. Na e don enter social media. Say Judy Austin is going through a lot. My people, no wonder this Adana, Adame TV, abi Adana TV, that lady wey be say dey make Judy Austin and Yul Edochie wey dey call herself Odogwu. No wonder that one come out today. They say Judy Austin dey critical condition o. No wonder that one let us know say, omo, don't believe everything you see on social media. Judy Austin just wear polo, they put cap for her head, use makeup cover wetin she dey go through, smile for picture, dey let us know say, omo, she and her husband don open company. They don get business wey they dey do together. As a couple wey they be, they suppose dey do couples business. Na they come up with Isimili Global Limited o, real estate business. Say they dey buy and sell property. They even get for Abuja, get for Lagos, get for America. This na people wey be say they never even own their own. Yul Edochie, we first know say, okay, he na ex-landlord, because as it is now, May don collect her property from her. Yes, na man wey put head for ground, na woman dey follow plan life. That woman follow Yul plan life. As e come be say e go chop from the forbidden fruit, e go dine with the daughter of Jezebel. Na im May collect her property. Now, we no fit even hear say Judy first get land, talk less of house. Where they come get property for Lagos, get property for Abuja and America, we no know. At least let us know say una be agent. No be say we have property. How can a couple that live in a rented apartment be selling properties say they get? Why not become a landlord first? People go see and say, ah, una be landlord. We no know say na all these things na Judy Austin dey battle. Judy, no, una see say she never come out for a while now on her social media platform. Judy never even go live. Judy Austin never even reply Sarah Martins. She never come out, come dey insult Sarah Martins for over three, four times now, occasions when Sarah Martins don drag her publicly. They say this na one of the few things wey Judy Austin dey suffer. Say she is diagnosed with bipolar disorder. Say a lot, that is, she dey go through the pre-pre. This marriage, una dey feel say all is well with Judy Austin and Yul, they say na suffering and smiling o, hunger and frustration. Hey God. For Yul Edochie to come talk say he don become Asiwaju boy. When you see the condition of that country now, say you barely can feed. You barely can have three square meal as a normal human being. That is the rate wey things take dey expensive for that country. People dey shout say Buhari regime. Hey, hey, now, Asiwaju abi wetin dem dey call am, Jagaban enter now. We no even know where dem dey carry us go. The cost of living for that our country now is not for the faint-hearted. If your skin no full, you no fit live for that Nigeria. Na im Yul Edochie still dey proud, dey find appointment, follow everywhere dey go, because omo, dem say no be small thing o. Hunger wan kpai Judy Austin and Yul. You see, God put better wife for Yul Edochie hand. The wife wey cover his shame, wife wey give am grace, wife wey make him become who he is today. Yul say lie lie. Yul say e no go do. E come go carry daughter of Jezebel, go carry this bag of ekwensu, bag of bad luck. Since when Yul marry Judy Austin, we never see one good thing. Una see how Yul come out yesterday, na dey beg the fans. Dey use emotional blackmail on them, make dem come patronize him now that he's alive, no be when he go kpai tomorrow now. Una come dey say justice for Odogwu, justice for Odogwu. Say he wan enjoy the justice while he's alive. Una don see that kind of business strategy before? They say hand dey touch Yul Edochie for Judy Austin, una just forget that one na dead among the living. They say bipolar disorder, like Judy Austin was seen roaming in the street of Abuja. What could have led to this? Judy Austin, do you have a confession to make? What is wrong with you? Ah, how you go even take survive am? You wey everybody swear for, I no understand. You wey the world swear for, sometimes I wan even dey pity you. How can I even pity someone that doesn't pity herself? Tomorrow now, after her head come down, she go still enter social media, dey begin do anyhow, begin insult May Edochie wey be say for this life and even the next life to come, you cannot even compete with that woman. Her grace na auto grace, automatic. You suppose know say this life, doings get levels. That's why God make the fingers no be equal. God know say everybody no fit be the same. That's why he make these fingers, they no dey equal. You no fit compete with her, no matter how you try. If una like, make una go carry company, so una don even get the whole Abuja. That one na una own cup of tea. But first of all, go for medical care. Judy Austin, confess, beg. You see how Sarah Martins now don get her peace of mind. You see how Sarah Martins now don get her sanity intact. You see how she come out, throw away pride and shame aside, come out, do the right thing, because darkness and light has nothing in common. Judy Austin, do same. E no go take anything from you, because the way you are dying slowly, last, last, make we no come dey cry say justice for Judy Austin o. I know say e dey pain you, because you see how the love dem dey show May, you see how dem dey insult you, how dem dey expose you, how dem dey gbasgbos you every day on social media. I know definitely it will lead to deprepre, but why not save yourself? Why not come out of this mess that you are? You see the fire wey Rita Edochie on for your head. You see how Rita Edochie don talk say lie lie, she no go rest until you confess. She no go rest for your matter until you leave Yul Edochie. Either good or bad, say May no even want Yul as her husband again, but you must free that man. Rita Edochie, if na only the fire wey she on for your head, e reach for you to dey kolo. Judy Austin, do the needful now that you are still alive. Come out and confess. Come out and tell the world all you know. Come out and do the needful. Free Yul Edochie from that cage. Beg and apologize to May Edochie and her family for all the wrongs you've done. My people, Judy Austin condition dey very, very critical, according to wetin we hear and wetin we dey see for social media. Like the way she was seen today screaming in the street of Abuja like 20 minutes ago. What a sad day for Judy Austin. Unfortunately, you no go fit keep this secret forever. There are things that Sarah Martins know that we the online in-laws no know. And na so she go dey tell one friend to another. And small, small, gradually, e go enter social media. So, Judy Austin, this is just a candid advice. Do the needful and free yourself. Meanwhile, go for a medical checkup. Yes, you need am o. You need am. Go for a medical checkup, because we no want justice for Judy Austin o. You no go see who go cry for you the way Nigerians now dey cry for Mohbad, eh? Evil that men do live with them. I no see the kind good legacy wey you wan leave behind. Judy Austin, do the needful. My people, make una drop una comment. E don set o, e don red, e don burst for Judy Austin. Many deep, deep secrets dey wey Judy dey hide. That's why she has not been active on her social media platform. This na Baz News. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. E don happen o. Finally, we don know wetin Judy Austin dey keep her secret. And this na just one of them. There are many. Na wow.